tere , mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile , kuidas teha rühmi sellises keskkonnas nagu GAMK . et asub ta siis aadressil gamk.com ja tema autor on siis Fabian Morin , kes siis selle tegi selleks , et oma sõpradega jalgpalli mängida . aga tegelikult on tegemist päris toreda ja võimeka keskkonnaga . kui ma nüüd lähen siia ülesse Create Teams , siis ma saan kohe hakata tegema siis rühmi . Kuna tegemist on tasuta keskkonnaga , siis paraku sellised tüütud reklaamid kuuluvad ka asja juurde . ma panen sellele pealkirja , noh näiteks , et mul on 5B klass . nii , ja siis on mul vaja siia lisada osalejad , et ma võin need hakata ükshaaval trükkima . lihtsalt panengi Kati ja Mati või siis on võimalik ka niimoodi , et copy paste võimalus on siin ka . et kui ma klõpsan selle nupu peale ja mul on näiteks mingisugune dokument , kus on nimed olemas juba , muide , soovitan alati , et ärge pange perekonnanimesid , sellepärast et mida turvalisemalt neid asju kasutada , seda parem . nii , ja nüüd panen siin roosa nupu peal import . nii , ja ongi mul kõik ilusti nimed siin olemas . nii , ja siis paremal pool on tiimid  et noh , et ma saan ise otsustada , mitmeks ma tahan nad jagada , no näiteks 6-ks ja siis ma peaksin panema ka nendele nimed , et noh , et ma võin kas panna siis lihtsalt numbrid näiteks või mingid värvid või noh , et kas on mingi ülesande järgi . no ma panen praegu lihtsalt siia numbrid , nii . ja kui ma olen selle nüüd ära teinud , siis siin all on selline oranž nupp , Generate Teams , sellel klõpsates luuakse mul tiimid . ja siin nad siis on , 6 tiimi ja on näha siis , et kahes esimeses on 3 ja teistes on 2 . kui tahan seda muuta , siis klõpsan siia relaunch , ta hoiatab mind , et kõik teised siis kustutatakse . nii see on , okei okay. . ja mis siin veel on tore , et siin on tegelikult 2 sellist linki . See public on siis see , mida ma võiksin näiteks saata , panna näiteks e-kooli , öelda vot , tiimid on sellised ja need rühmad siis omavahel hakkavad tööle . ja siis on admini link , näiteks saadan kellelegi teisele , kes saab siis vajadusel siin muudatusi teha . nii , aga tegelikult on siin võimalusi veel , ma lähen veel korra siia edit nupu alla ja näitan teile veel , et tegelikult ma praegu valisin selle jagamise sellise asja järel nagu normal . aga siin on ka siis gender , mis tähendab sugu , nii et kui ma näiteks panen ära , et mis soost nad on , siis juhtub selline asi , et female on siis naissoost , male on meessoost , et mul ei panda niimoodi , ei teki gruppe , kus oleks näiteks ainult tüdrukud või ainult poisid . nii , no ma siia lõpuni praegu ei pane , aga ma lihtsalt näitan teile , nii , loome nüüd tiimid . ja kui ma nüüd siin vaatan , siis on , et ei ole ühtegi sellist puhtalt poiste tiimi . ja teine tore asi , mida siin saab kasutada , on siis ka see , et skill level , oskuste põhjal , et näiteks kui ma tean , et õpilased mul on , et kes on 5-line , kes on 4-line , kes võib olla 3 peal , kes saab 2-sid ja vot siin on ka oluline , et kui tiimid tulevad , et ei juhtuks nii , et tugevad on näiteks kõik koos . nii , ja kui ma siit vaatan , siis ongi näha 5-4 , 5-3-3 , et ta paneb siis vastavalt sellele  nii , aga mina ei ole praegu sisse loginud , see tähendab , et minul need asjad , kui ma neid ei salvesta endale neid linke , siis ma siin toimetada ei saa . aga on võimalik sinna ka teha konto , ma näitan nüüd , siin on mul konto tehtud , ma olen sisse loginud ja siis siin history all on näha siis minu tiimid , et ma võtan siit näiteks selle katse lahti ja siin on siis jälle ilusti näha nimed ja siis need tehtud tiimid  nii et tegelikult selline päris palju võimalusi pakkuv keskkond ja ma arvan , et õpetajale väga vajalik .